السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي تجلى لعباده بأسمائه الحسنى وصفاته الفضلى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صلِّ وسلِّم وبارك وكرِّم على سيدنا ومولانا محمدٍ وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد para pemirsa TVRI Sumatera Selatan yang dirahmati oleh Allah سبحانه وتعالى Ini uhibbukum fillah Hamba yang da'if senantiasa Mencintai saudaraku karena Allah subhanahu wa ta'ala Sebagaimana Allah kumpulkan kita Di dalam ketaatan Di dalam majlis ilmu Di dalam kebaikan Semoga kelak Allah kumpulkan kita Di dalam syurganya yang tertinggi Pemirsa yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala kita akan melanjutkan pembahasan kita tentang rahasia nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang indah dan maha mulia. Nama Allah kali ini yang akan kita bahas adalah Al-Muhaimin. Nama Allah yang satu ini sangat istimewa dan dia disebutkan dalam ayat Al-Quran Surah Al-Hashar Ayat 23 yang berbunyi A'udhu billahi minasyaitanir rajim Huwa Allahul al ladhi la ilaha illa huwa al-malikul al quddusus al salamul al mu'minul al muhaqimid Al-muhaiminul al azizul al jabbarul al mutakabbirul سُبْحَانَ اللَّهِ عَبْمَا يُشْرِكُونَ Di dalam nama-nama tadi Ada terselip Ada disebutkan Nama Allah Al-Muhaimin Kemudian dalam Al-Quran Kata-kata Al-Muhaimin juga disebutkan Dalam Surah Al-Ma'idah Ayat 48 Tetapi bukan nama Allah Namun kembalinya ke sini, yaitu kepada Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzu billahi Aku berfirman, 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 dengan benar membenarkan apa-apa atau kitab-kitab sebelumnya dan menjaga atau memelihara isi kandungan kitab-kitab sebelumnya makna muhaimin dalam dua ayat di atas yang pertama adalah nama Allah Subhanahu wa taala al-muhaimin dia memiliki makna yang maha memelihara. Termasuk juga dalam surah Al-Ma'idah ayat 48, bisa dimaknai bahawa Al-Quranul Karim juga berfungsi menjaga usul dalam kitab-kitab yang terdahulu. Inti-inti dari ajaran kitab-kitab terdahulu tetap dijaga oleh Al-Quranul Karim maka al-qur'an al-karim juga disebut dengan muhaiminan al-kutub ay alaih para ulama bahasa pakar bahasa menjelaskan makna muhaimin ini sangat banyak sekali ada yang mengatakan al-muhaimin bermakna asy Shahid. asy Shahid artinya yang menyaksikan jadi Allah Subhanahu wa taala maupun Al-Qur'anul Karim sebagai saksi bagi hamba-hambanya, Al-Qur'anul Karim saksi bagi kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala yang lainnya. Di antara makna Al-Muhaimin juga adalah mengawasi. Bahwa Allah Subhanahu wa taala mengawasi hamba-hambanya. Al-Muhaimin juga bermakna menjaga bahwa Allah Subhanahu wa taala dalam memelihara makhluk-makhluknya Allah senantiasa menjaga mereka hafiz kemudian dijelaskan pula bahwa al-muhaimin adalah isim fa'il dari fiil haimana yuhaiminu haimanatan arti atau maknanya haimana di sini adalah menguasai menguasai memiliki wewenang jadi al-muhaimin adalah fa'ilnya adalah pelakunya yaitu Allah Subhanahu wa taala yang memiliki wewenang dan Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kekuasaan dan Allah Subhanahu wa taala yang mengawasi kemudian juga ada yang memahami ...bahwa Al-Muhaimin terambil dari kata Al-Mu'min sebetulnya. Yang makna Al-Mu'min adalah yang memberi rasa aman. Al-Muhaimin ditasgir, dijadikan bentuk kecilnya Al-Mu'aymin. Lalu, hamzanya diganti dengan Ha menjadi Al-Muhaimin. Kalau kita ikuti makna Al-Mu'min, maka makna dari Al-Muhaimin di sini adalah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan rasa aman. Makna al-muhaimin sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali bahwasanya al-muhaimin adalah sifat yang diberikan kepada yang memiliki tiga komponen. Yang pertama adalah mereka yang memiliki ilmu bi'ahwali syait. Memiliki pengetahuan yang meliputi segala sesuatu. Maka ini yang harus ada pada al-muhaimin. Karena itu, kata para ulama, tidak ada yang pantas diberi nama al-muhaimin kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Karena dari lazimnya nama al-muhaimin mengharuskan memiliki ilmu yang tidak terbatas baik masa lalu masa lampau maupun yang akan datang jadi al ilmu bi ahwali syai keharusan dari nama al muhaimin yang kedua di dalam nama al muhaimin harus terkandung al qudratut Tama ala tahsilil masalih yaitu kemampuan kekuatan untuk memberikan maslahat karenanya tidak ada yang pas untuk kita sebutkan al-muhaimin kecuali Allah Subhanahu wa taala karena qudratullah ya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala meliputi segala sesuatu boleh jadi kita menemukan orang yang memiliki ilmu tetapi sangat jarang kita melihat orang yang terkumpul di dalamnya ada ilmu yang tidak terbatas kemudian memiliki juga kudrat atau kemampuan untuk melakukan melaksanakan ilmunya tersebut. Atau ada orang yang kuat fisiknya, memiliki kemampuan tetapi dia tidak memiliki keilmuan yang cukup. Karena itu, kata para ulama, Allah Subhanahu wa taala lah yang pantas untuk disebut dengan Al Muhaimin. Karena Allah mengetahui dan pengetahuannya tidak terbatas. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala memiliki kudrat. Kudratnya pun tidak terbatas. Yang ketiga, al muhaimin juga mengharuskan adalah Al-Muwazobah ala tahsili tilkal masalih. yaitu ketersinambungan. yaitu selalu ada dan tidak terputus kemampuan dan ilmu tersebut. Karenanya, yang tidak terputus kemampuan dan ilmunya adalah Allah Subhanahu wa taala. Manusia boleh jadi memiliki ilmu yang banyak, tetapi kadang-kadang ilmunya terbatas dan terputus. Atau mereka memiliki kemampuan tetapi kemampuannya itu terbatas, faktor umur misalnya, faktor materi dan sebagainya sehingga mereka tidak mampu terus menerus ya melakukan haimana tersebut kemampuan memelihara tersebut karenanya kata para ulama tidak ada yang pantas disebut dengan al-muhaimin kecuali Allah Subhanahu wa taala karena di dalam al-muhaimin ini ada ilmu yang lengkap dan luas kemudian ada kudrat kekuasaan yang tidak terbatas dan kemudian ada kesinambungan terus menerusnya kemampuan tersebut. Dijelaskan dalam beberapa ayat Al-Qur'an yang menjelaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala memiliki ilmu yang tidak terbatas. Dicontohkan misalnya ya'lamu sirra wa akhfa. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa-apa yang nampak dan apa-apa yang disembunyikan. Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui apa yang ada di dalam bumi, di perut bumi, di atas bumi, apa yang keluar dari bumi. Allah subhanahu wa ta'ala maha mengetahuinya. Dan tidak ada yang tersembunyi dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan Rasulullah s.a.w. punya kebiasaan berdoa. Ketika beliau melakukan sebuah perjalanan, safar, berpergian. Di antara doanya, potongannya, Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Ya Allah, engkau lah yang menemaniku dalam perjalanan ini. Dijelaskan oleh para ulama, yang dimaksud menemani sini adalah Allah subhanahu wa ta'ala dengan sifatnya mengetahui, merawat, memelihara, maka Allah bersama orang yang berpergian tersebut. Kemudian dilanjutkan wal khalifatu fil ahli dan engkau juga ya Allah sebagai penjaga keluargaku yang aku tinggalkan di rumah. Bayangkan kemampuan untuk menemani dalam sebuah perjalanan, kemudian menjaga keluarga yang kita tinggalkan, maka tidak ada lain dan tidak ada yang mampu melakukan ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Artinya Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Allah al-Muhaimin Allah yang Maha memelihara Allah bisa menjaga ketika kita dalam berpergian dan yang kita tinggalkan di rumah pun juga Allah Subhanahu wa taala yang memelihara dan menjaganya. Kita lanjutkan setelah yang berikut ini.